erst den Herrlichen des Grauensten, O göttlich Vorsehung, o verzeihenden Herr, Wéi kann ech jemools zur Götz däi Luef sangen oder dech genuch verehren a verherrlechen? Deng Beschreiwung duerch iergend eng Zong ass näischt aneres wéi Iertum an deng Duerstellung duerch iergend eng Fieder ass e Beweis fir d'Oplechkeet vun deenen, déi sech un dëser gewalteger Aufgab versichen. D'Zong ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attribute. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger hielecher Stëmm, de Lüffer vun him, dee wieder sengesgleichen huet, nach een, deen em gläicht? Alles wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vun dem mënschleche Geescht an eege Schluss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi ka mënschlecht Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Herrlechkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eideler Bildung jeemools hiert zerbriechlecht Netz vun wëlle Virstellungen iwwer d'Theem vun der Hellegkeet wiewen? Wéi ka mënschlecht Denke jeemools déi héchst, déi mat Verstand ausgerëscht sinn, Deng beschreien an duerch iergendeng Zong ass näischt aneres wéi ihr Iertum an deng Duerstellung duer deem, deen alles besetzt, dem Onerreechbaren, deen, deen héich iwwerem. Verstees du mech vun deene schwieft, déi mat Verstand ausgerëscht sinn?